semuanya joget. Semuanya joget loh. Tuh ada maestro. Pada joget semua. Dewi Sri tuh joget-joget tuh. Tuh anak kecil. Oke teman-teman, saya sekarang lagi di kolong tol Buaran Indah. Sekarang nih hari Minggu tanggal 19 November. Ini banyak banget nih, ramai anak-anak pada nungguin bus yang menggunakan laksana telolet. Jaya. Terus di belakangnya ada Agramas, tuh ada dua tuh Agramas. Tuh semua joget. Tuh di belakangnya ada batunya tuh, semua joget loh. Sampai sana di sini tuh. Terus di belakangnya tuh ada Metropolis. Sampai sana dibunyiin tuh. Tuh ada maestro. Pada joget semua. Lagi. Ini ada Gramas Gerasegan. Dewi Sri tuh joget-joget tuh. Tuh anak kecil lah joget tuh. Baju putih. Ini ada Gramas Noah. Ini ada Gramas Parantina. Terus di belakangnya ada La Rosca Sudiro Tunggajaya. Terus nih di belakangnya ada Agramas Hitori. BM 045. Ini ada Agramas BM 026.
Agrama Sweetest Class. Nih ada Palala nih. Tuh. Ramai tuh. Tuh pada ngasih stiker tuh. Ini ada Palala nih. Valencia. Tuh disorakin tuh. Udah dikasih klakson. Ini ada Bus Sandoyo, Serika. Ini ada Handoyo Seride. Tulisan Wonosari Balaraja. Ini ada Sumber Alam. Tuh disorakin, nggak dikasih klakson. Ini ada Sumber Alam. Jurusan Yogyakarta, Jakarta. Ini ada odong-odong. Odong-odong juga ada toiletnya nih. Agung Sejati. AS 127. Ini ada Rosalia Indah. Ada NPM. Ini ada Berlian Jaya Ningrat. Ini ada BJU. Jurusan Merak Kudus nih. Ini ada 27 Trans. Selokannya Tripin. Terus ini ada Narendra. Ada Garuda Mas. Julukannya Mama Cantik. Ini ada Eva Star di Sultan. Ini ada Eva Star. Ini ada Bus Ramayana.
Di belakangnya ada KYM Trans. Hello Kitty-nya nih. Ini disusul di belakangnya ada KYM Trans. Ini Jaya Trans. Tuh. Ini velgnya keren loh. Nih Trijaya Trans lagi nih. Tuh velgnya loh, no. Keren. Ini ada Kramat Jati. Ini ada bus pariwisata.